Make we pray. I wan make you join. Not just listen am, pray am from your heart. Make we receive grace wey dey lift burden off spirit together. Father Lord, Christ na my righteousness. I reject every struggle to earn wetin you don already give me free. This na Greywood Whispers. I reject Christianity wey be just for show. I no go live like say I must impress you by my strength. By faith, I receive righteousness through Jesus Christ. I dey accepted by mercy, no be by my works or perfection. This na Greywood Whispers. Every voice wey dey condemn me, make e silent for my life today. Grace, teach me how to dey walk with God every day. I reject spiritual tiredness. I no go serve you from empty strength again. This na Greywood Whispers. Make my zeal come from revelation, no be pressure, no be fear, no be guilt. Teach me how to dey close to you. Draw me near your heart every day. Jesus, you are enough for me. Nothing else fit complete my soul. In Jesus' name. Amen. This na Greywood Whispers. If this prayer touch your heart, pray am again and share am.